Yoo Seung Ho merupakan aktor Korea Selatan kelahiran Agustus tahun 1993. Ia memulai karirnya sebagai artis cilik di film The Way Home tahun 2002. Ada banyak drama dan film populer Korea yang dibintangi oleh Yoo Seung Ho. Berikut 5 drama terbaik yang dibintangi Yoo Seung Ho. 1. When Flowers Bloom, Eating of the Moon, 2021. Drama ini berkisah periode yang ditandai dengan undang-undang larangan paling ketat di era Joseon. Nam Yong diperankan Yoo Seung Ho, seorang inspektur yang datang ke Hanyang untuk mencapai ketenaran dan memulihkan status keluarganya. 2. Memories, 2020. Yoo Seung Ho berperan sebagai Dong Baek, seorang detektif kepolisian yang memiliki kemampuan luar biasa. Dia mampu memindai memori orang lain yang disentuhnya. Dong Baek pun kemudian bekerja sama dengan Han Sun Mi diperankan oleh Lee Se-yong, seorang pengawas kepolisian senior termuda untuk mengungkap misteri tentang pembunuhan berantai. 3. I'm Not a Robot, 2017, mengisahkan tentang Jo Ji-ah diperankan Chae Soo-bin, yang berpura-pura menjadi robot. Ia melakukan hal itu setelah Hong Baek-gyan diperankan Woo Heum Ki-joon memintanya untuk menggantikan robot Aji 3 yang tidak berfungsi. Baek-gyan melakukan hal tersebut agar dia mendapatkan dana dari Kim Min-kyu diperankan Yoo Seung-ho, seorang pemegang saham terbesar dari sebuah perusahaan keuangan yang tertarik pada robot tersebut. 4. The Emperor, Owner of the Mask, 2017. Yoo Seung-ho berperan sebagai putra mahkota Lee Sun yang berjuang untuk menyingkirkan organisasi rahasia yang menggerogoti kesejahteraan rakyatnya. 5. Remember, War of the Sun, 2015. Di drama ini, Yoo Seung-ho berperan sebagai Seo Jin-wo. Dia memiliki hypertimesia, suatu kondisi yang membuatnya mengingat pengalaman hidup dengan detail yang jelas. Ayahnya pun dituduh melakukan pembunuhan, diadili, dan dijatuhi hukuman mati. Dengan menggunakan kemampuannya, Jin-wo pun kemudian bertekad untuk membuktikan ayahnya tidak bersalah. Itu dia drama terbaik Yoo Seung-ho. Sampai di sini pembahasan kita, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like dan subscribe agar mendapat info terupdate dari Tukang Gosip.